ke-20 kula panjenengan tasih dipun paringi kathah sanget kenikmatan dening Allah ingkang arupi nikmat sehat, nikmat sempat, wabil khusus nikmat iman lan nikmat Islam. Allah paring pangandikan wa ma bikum min nikmatin faminallah. Dan apa saja kenikmatan yang ada padamu, maka dari Allah lah datangnya. Sholawat sarta salam mugi tansah kunjuk dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keluarga, sahabat lan sedaya penderekipun, termasuk kula panjenengan sami ingkang insyaallah tansah istiqomah ngantos akhir zaman. Jamaah rahimakumullah ingkang insyaallah tansah dipun tresnani dening Allah. Monggo kula ngajak diri kula lan panjenengan ingkang rawuh, monggo diitung menika kita sudah mengikuti puasa Ramadan sudah berapa kali? Sudah berapa kali selama kita hidup? Yen panjenengan yuswane 50, nggih, yen panjenengan yuswane 50, Mbak yang pakai kamera, lampunya dimatikan, menyilaukan mata. Nggih, pengajian kok asik dolanan HP. Tur menyilaukan mata saya. Monggo kula teruske. Yang di depan ini anak-anak silat ini ngobrolnya jangan di sini. Ayo duduknya yang baik. Duduk madhep ke sini yang baik. Sak niki yen mboten enten sing didunungke ra mudeng. Ya, ana wong tuwa ceramah ya ngomong dhewe linggihe teng petotok. Ya, sing duwe anak ki kudune ya ngandani. Dilalah wong tuane ya ora mangkat pengajian. Sing wong tuane mangkat anake ra mangkat. Ya. Ya. Monggo, kalau yuswa kita, umur kita 50 tahun, ya, kita puasa Ramadan mulai umur 15 tahun, katakan. Berarti sudah 35 kali mengikuti puasa Ramadan. Berarti menawi setiap tahun kita hanya mendengarkan satu kali saja Quran surat Al-Baqarah ayat 183, berarti sudah mendengar 35 kali. Paling tidak sudah hafal. Quran surat Al-Baqarah ayat 183, perintah sholat. 183 apa 185? 183. Perintah sholat apa perintah puasa? Puasa. Lah ono sing durung-durung wis lonjor ngantuk. Ya, perintah puasa. Ya ayyuhalladzina amanu, he orang-orang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam
Kama kutiba ala ladina min qablikum la'alakum tattaqun. Terus puasa Ramadan. Ya, puasa Ramadan menika wajib untuk orang yang beriman dalam hal ini iman Islam. Sebabnya napa? Dengan maraknya pluralisme agama, menyamakan semua agama, sing non muslim niku nggih melu-melu poso. Ora mau melu poso, melu ngenehi buka. Nggih, kula bibar saking Makassar. Niku ngenehi bukane ora mung sedina, sesasi. Sing non muslim niku ngenehi buka wong sak masjid sesasi. Nggih. Sae napa mboten, Bu? Sae sangat. Tur nggih halal wong tukune nang gone wong Islam, wong sing dodol ya jilbaban, kono ora masak dhewe. Rak nggih sae to. Ya. Yang tidak saenya di mana? Lah ketika kono Natalan sing Islam kon masakke wong Natalan ya mangkat. Kon among tamu ya mangkat. Niki mboten sae. Kok mboten sae? Lah yen wong Natalan niku menyambut kelahiran anak Tuhan. Lah padahal surat favorite ibu-ibu Quran surat Al-Ikhlas to, Bu? Coba. Favorite rak kulhu to. Nah. Mboten salah. Tapi di dalam Quran surat Al-Ikhlas ada lam yalid walam yulad walam yakullahu kufuwan ahad. Saya ambil yang lam yalid walam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakan. Allah niku ra duwe anak, Allah ya ora dilahirke. Lah kok selamat atas lahirnya anak Tuhan? Berarti kita sudah berani. Ya kalau sampai kita itu ngomong Natalan kok ra entuk, kita sudah sampai berani mengikuti kegiatan itu dalam bentuk apapun, berarti wis wani menselingkuhi Allah. Ya. Sudah berani menerjang firman Allah yang ada di dalam Quran surat Al-Ikhlas. Ya. Ini tadi trennya sekarang wong non muslim itu ikut puasa. Nih, beberapa saat yang lalu ada mahasiswa kedokteran 2 orang Katolik. Niku konsultasi kepengin tahu tentang Islam. Konsultasi sama saya. Terus dia cerita, saya ini Bu, saya sudah puasa Ramadan. Setiap puasa saya ikut puasa Ramadan karena teman-teman saya Islam. Ya. Saya bilang, Mbak, posomu kuwi menurut Islam ora ono hasile apa? Mong entukmu luwe karo kowe kan diet. Nyileke Allah. Entuke mong kuwi. Diet. Ya. Entuke mong kuwi. Lho kok begitu, Bu? Iya, karena kewajiban berpuasa itu ditujukan untuk orang beriman. Dalam hal ini iman Islam. Lah yen kowe pengen posomu dapat pahala,
ya dadi ya Islam. Ning sing kebangetan sing Islam wiwit lair, enten sing posone mung ndase karo buntute. Ning mboten dugi niki tiange. Kok kula saged matur ngaten Bapak Ibu, kula niki kan guru SMK. Riyen STM sakniki SMK jenenge. Nggih. Kula sanes guru agama Islam, kula guru listrik. Murid kula lak lanang-lanang. Dilalah rong kelas niku Islam kabeh, lanang kabeh. Nggih. Poso pun entuk seminggu kula tekoni. Le, sapa sing dina iki ora poso Ramadan? Niku sing ngacung setengah luwih. Cah lanang pun balik yen kelas loro STM SMK rak ya wis balik to. Pun balik ya Islam. Ora do poso. Kula tekoni siji-siji. Ngapa kowe ora poso? Wae esuk mboten sahur. Ora sahur ya tetep poso. Kowe ngapa ora poso? Mboten entuk kalih ibu kula. Ngapa ndak mae kumat? Ki mbok ra cetha. Sing siji, kowe ngapa ora poso? Kula demen gadah lara tipes, kalih ibu kula mboten entuk poso. Sing siji meleh, kowe ngapa ora poso? Tangan kula bar dioperasi, mengken kula poso mboten iso ngombe obat. Ra enten mawon to alasannya untuk tidak puasa. Nah, sekarang yang menjadi pertanyaan, ketika anak-anak ini tidak berpuasa karena ora entuk ibuke dan lain sebagainya, bagaimana kita ini mendidik anak kita untuk taat kepada Allah? Kula Bapak Ibu, 14 Agustus 2001 ketika saya sakit kemudian dioperasi. Dilalah sing operasi doktere Hindu wong Bali. Itu setelah saya mau pulang dari rumah sakit, dokternya bilang gini, Bu, karena setelah operasi kok saya masih muntah terus. Diperiksa lagi, dokternya bilang gini, Bu, di ususnya ibu itu ada pelekatan. Ibu nanti ndak boleh puasa. Ibu kan orang Islam toh? Iya. Ibu ndak boleh puasa. Lah, dilalas beberapa bulan setelah saya operasi itu puasa Ramadan. 2001 niku Islam kula lagi 3 tahun. Nggih. Nah, dokter orang ngentukke poso, sementara firman-Nya Allah, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Hei orang-orang beriman, diwajibkan atas kamu berpuasa. Berarti poso ki wajib. Yen Allah paring perintah pasti bener, pasti baik, ora bakal Allah nyilakake. Ini kalau dari Allah pasti baik, pasti benar, dan Allah tidak mungkin mencelakakan. Kula poso napa mboten? Saya puasa. Padahal dokter ngendika, saya paling lama mampu bertahan 2 tahun. Kudune rak tahun 2003 kula pun mati nurut dokter. Nyatanya alhamdulillah menika umur saya sudah 59 tahun. Masih diberi kesempatan. Berarti ketika kita taat sama Allah, dan alhamdulillah saya puasa, saya tidak merasakan kok kelaran dan lain sebagainya, enggak. Kula poso Ramadan iki
tanggal 6 wingi kula teng Malang nggih nyupir dilalah semah kula dereng angsal nyopir jarak jauh, sing nyopir kula Solo Malang. Ya poso. Ya ndak masalah. Termasuk putu kula sing umur 7 tahun, ya poso. Nggih mboten brungkah, ya ora masalah. Artinya apa? Ketika itu perintahnya Allah, karena Allah itu yang menciptakan kita, pasti baik, pasti benar, pasti menyelamatkan, dan Allah tidak akan mendolimi kita. Beda yang menungso sok ndolimi wong liya. Tapi kalau Allah tidak mungkin mendolimi umatnya. Ini Bapak Ibu. Maka di sini pentingnya peran orang tua, ya, mendidik anak-anak kita ketaatan kepada Allah. Puasa Ramadan ini salah satu bukti ketaatan kita kepada Allah. Dan penae wong Islam niku le, didhawuhi poso wajib. Tujuane apa? Ben dadi wong takwa. Wong sing taat perintahe Allah, ninggalke larangane Allah. Hadiahnya untuk orang takwa napa? Diberi kemudahan di dunia, diberi jaminan surga. Lho, penak banget dadi wong Islam. Ada kewajiban, wajib ini dilakukan ada tujuannya. Kalau tujuannya ini tercapai, maka ada hadiah dari Allah. Ini ki penake wong Islam. Beda wong Kristen. Kula jaman tesih Kristen ya poso. Sadurunge Paskah ya poso. Sahure jam 7 esuk, bukane jam 4 sore. Tujuannya napa? Mengenang kembali bahwa Yesus niku sudah mengorbankan dirinya mati di kayu salib. Wah, nggo bukti, simpati terhadap penderitaan Yesus sing nganti mati neng kayu salib. Poso. Tapi ndak ada tujuan akhirnya kau ben mlebu swarga, ndak ada. Hanya untuk bagaimana merasakan penderitaan itu. Mulane poso. Beda sama orang Islam. Kalaupun kita haus lapar, dalam rangka haus laparnya ini ketaatan kepada Allah, ya, tadi melaksanakan kewajiban yang diperintahkan Allah, haus laparnya ini untuk mendidik kita ben dadi wong sabar, supaya jadi wong takwa. Karena orang takwa itu hadiahnya dimudahkan urusan di dunia dan dapat jaminan di surga. Maka sebagai orang tua Bapak Ibu, kula panjenengan niku punya tugas. Di dalam Quran surat At-Tahrim ayat 6, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Hei orang-orang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu dari api neraka. Kita punya tugas. Lah, awake dhewe wong tua wis mudeng apa tujuane poso. Nah, maka ketika kita itu menyuruh anak-anak kita berpuasa Ramadan, sebagai orang tua perlu menjelaskan ngopo to pentingnya poso. Poso Ramadan ben dadi wong takwa. Sebab wong takwa kuwi dijamin swarga karo Allah.
Lah, sok ben mlebune swarga, ben iso mlebu swarga sak keluarga. Niki penake wong Islam, Pak, Bu. Depan masih kosong yang teko telat, ampun ngesuk-suk sing wis linggih. Ngarep ije ana nggon. Yen ngerti telat gek linggih ngarepan. Sing pun linggih dhisik aja disuk-suk. Mengko yen wis rame mergo linggihan. Rak mboten gampang to ngandani. Nggih. Kalau sudah tahu telat, itu tahu diri, oh aku telat ngarep jek ana nggon gage nang ngarep. Sing sebelah mriki dikeki dalan. Senengane do ning ndek wong demen kula pas ngisi ning kene ya wis matur to, pinggir kene iki aja diiseni ben nggo mlaku. Wes, demen ya tak kandhani. Coba. Mbok iya, sebelah mriki niki ampun dingeni. Sesuk sing nata klasa, sing sebelah mriki mboten sah dikeki klasa ben nggo liwat. Pun sing lagi teko aja ngesuk-suk sing wis linggih, mengarep rasa isin, salahe telat. Kene mubaleke jam 5:15 wis mangkat saka ngomah. Jamaahe jam 6:15 lagi mangkat saka ngomah. Pun tesih kathah mboten sing telat niki. Pun pengajiane ngenteni wong telat. Pun ampun linggih mriku nggo dalan, lah dalan. Sing kebangetan ya sing kotak infak ki wong lagi teko ya disodori kotak infak ngono lho. Ben linggih sik ngoten lho. Bu jilbab kuning mang maju mriki. Wis teko telat terus neng dalan linggihe. Ben linggih sik lagi kei kotak infak, wong lagi teko wis kaya kotak infak. Sing telat gek maju, sing telat linggih nang ngarep. Maju Bu mriki nggo dalan. Mriki nggo dalan maju mriki le. Pun teko telat ki linggih ngarep. Nesu yo ben. Pun, saya lanjut. Pun wis teko telat aja omongan. Wis mubaleke galak ya ben. Kandhani bola-balian pengajian aja omongan dhewe, nekat omong dhewe. Pun sing tengah kae ya ngono. Ben ra diseneni ya ora dalan-dalan kok. Biar ngandani anake yen ora iso ndunungke awake dhewe. Pun saya kembali. Di dalam Quran surat At-Tahrim ayat 6, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Hei orang-orang beriman, jagalah dirimu dan keluargamu. Ya, disuruh didhawuhi Allah menjaga diri dan keluarga. Lah yen bapak ibu wis salat 5 waktu. Nggih, ketika tidak ada uzur. Nggih. Maca Quran ya wis. Tindak pengajian ya wis. Sudah menjaga. Neng piye terhadap anak-anak kita?
Jujur Bu, ngakon anak salat gampang napa angel? Gampang napa angel? Anake sinten? Ini tadi loh, dawe Allah, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naro. Hei orang-orang beriman, jagalah dirimu pun. Wis salat iya, ngaji iya, pengajian iya, wis dikire yo iya wis awake dhewe dan keluargamu. Anake awake dhewe kon salat angel. Jak pengajian ra mangkat. Kon ngaji ra gelem. Padahal kita punya peluang di dalam Quran surat At-Tahrim ayat 6. Dan orang-orang yang beriman serta diikuti anak cucu mereka. Wong iman ditutke anak putune di dalam keimanannya. Apa janji Allah? Kami akan kumpulkan bersama anak cucu mereka. Dikumpulke teng pundi? Teng swarga. Lho, ora penak banget to dadi wong Islam. Neng beratnya di sini Ibu Bapak, orang iman diikuti anak cucu mereka. Niki abote. Sebab kita punya tantangan. Kita punya musuh yang selalu mengintai-ngincer. Di dalam Quran surat Al-Hijr ayat 39 ya. Ketika iblis itu diputuskan oleh Allah bahwa dia sesat, iblis ora trimo. Apa komitmennya iblis ketika itu? Ketika diputuskan oleh Allah bahwa dia sesat, maka iblis bilang, aku akan menyesatkan mereka semua. Memandang baik perbuatan maksiat di muka bumi. Ini komitmennya iblis. Ya. Dia tidak terima mlebu neraka dhewe moh. Maka golek kanca. Caranya apa? Pasti aku akan menjadikan mereka memandang baik ya, perbuatan maksiat di bumi. Dan aku pasti akan menyesatkan mereka semua. Ini komitmennya iblis, ibu-ibu, bapak-bapak. Ya. Ibnu Qayyim menyampaikan bahwa bagaimana iblis tadi ya, di antara bujuk rayu setan adalah menyihir akal manusia sampai tersihir dan sesat. Kecuali mereka yang dalam penjagaan Allah. Maka monggo setelah kita sholat di dalam doa-doa kita mohon supaya keluarga kita dan anak turun kita itu selalu dalam penjagaan Allah. Karena si iblis ini, ya, yang tentang Kristen niku diajari lagu ngeten. Iblis itu musuh kita. Iblis itu musuh kita. Dia lari sana sini, dia bilang itu ini. Iblis itu musuh kita loh. Sing bertuhan pada Tuhan yang salah saja. Kenapa saya bilang bertuhan pada yang salah? Yesus bukan Tuhan, Isa bukan Tuhan, tapi dipertuhankan. Tahu iblis itu musuh kita. Awake dhewe duwe ayate. Diparingi Allah ayate.
Ya. Bahwa setan itu, iblis itu tidak senang sama kita. Ya. Masih ditambah hadisnya. Ya. Bahwa dia itu akan menyihir akal kita sampai awake dhewe ngetutke iblis itu. Ya. Kita punya musuh setan iblis tadi. Tapi kita juga punya musuh setan manusia. Siapa? Yahudi Nasrani. Allah infokan di dalam Quran surat Al-Baqarah ayat 120. Walan tardo angkal Yahudu walan nasoro hatta tatabi amilatakum. Orang Yahudi, orang Nasrani tidak akan senang kepadamu sampai kamu mengikuti milah mereka. Milah apa yang kita ikuti? Ketidaktaatan kepada Allah. Contoh. Tidak ada perintah beragama Kristen. Wong Kristen dadi Kristen. Tidak ada perintah beragama Kristen di dalam Alkitab. Tapi wong Kristen nekat Kristen. Perintahnya di dalam Alkitab, kuduskanlah hari Sabat ki Setu. Neng mereka neng gereja Minggu. Itu kan tidak taat kepada Tuhan. Lah di mana wong Islam ora taate? Didawi Allah poso, ora poso. Didawi Allah salat, ora salat. Ora entuk pacaran, anake wong Islam jang-jangan. Wis sing enom-enom kuwi kupinge ditungokke. Sing duwe anak jang-jangan barang. Anake jang-jangan toke wae. Nggih, nesuwa. Malah bangga anake payu. Telung sasi pisan ganti pacar nganti kaya piala bergilir. Bangga anakku payu. Ini wong tuwa ra cetha. Ini tadi loh, ayatnya jelas, jangan dekati zina, jangan dekati zina. Quran surat Al-Isra ayat 32 dibuka yang mboten percaya. Tapi anak wong Islam jangan poso-poso, rangkulan, ambung-ambungan, turu bareng nganti kaya kethek. Coba aja nunggu buka do gayane ngabuburit. Nengkreng. Lanang wedok rangkulan poso-poso. Ini tadi Bapak Ibu. Ya. Maka bulan Ramadan ini adalah bulan pendidikan, bulan gemblengan, bulan latihan, madrasah bagi saya dan panjenengan untuk menjadi orang yang taat kepada Allah. Dan ini ketaatan ini tidak hanya ketaatan pribadi, tetapi ketaatan keluarga demi keluarga Muslim yang nantinya menjadi ketaatan sebuah umat. Maka musuh-musuh Islam kalau mau menghancurkan, mau merubah peradaban, itu apa yang dihancurkan pertama? Keluarga. Caranya bagaimana? Menjauhkan dari Islam. Ya. Tadi Quran surat Al-Baqarah ayat 120 itu terbukti. Tahun 1809 Perdana Menteri Inggris Quran surat jenenge Ewart Gladstone bilang, kita tidak akan mungkin mengalahkan umat Islam selama di dada anak-anak muda Islam bertengger Al-Quran.
Tugas kita sekarang adalah mencabut Al-Quran dari dada anak-anak muda Islam. Baru kita mampu mengalahkan. Bapak Ibu yang insya Allah dirahmati Allah. Anak kita, anak EDW yang laki-laki itu calon-calon pemimpin, paling tidak pemimpin keluarga. Yang anak lanang awake dhewe kon salat angel, kon ngaji ora iso, pengajian ora gelem, sok ben yen dhek duwe bojo, apa iso ngarahke bojone anake. Banyak kasus sing wedok sregep pengajian, sing wedok sregep salat, sing wedok sregep ngaji, sing lanang ora salat, salate setahun pindho. Idul Fitri ro Idul Adha. Teng mriki mboten enten. Ketika ada yang menjadi suami, wis dadi bojo, wis dewasa, wis dadi pemimpin, kok seperti ini? Kita perlu melihat bagaimana dulu orang tuanya didik. Tahu ra ngakon salat, bosen ra ngakon anak salat, ngoyak-oyak kon ngaji apa ora, ngajak lunga pengajian apa ora, esok dibuka salat subuh apa ora. Ya. Anak perempuan kita, ibu bapak, calon ibunya umat, dari rahimnya akan lahir calon-calon mujahid ataupun mujahidah. Lah yen anak wedoke awake dhewe dina-dina mung ning ngarep kaca ngitung jerawate pira, mengko terus sibuk lengkrem, rebonding, semoting dan lain sebagainya. Katok ketat, klambi ketat, sibuk dengan penampilan, piye sok ben yen duwe anak. Mungkin ndak dia mendidik anake agama. Maka dimulai dari keluarga Bapak Ibu. Saya tidak akan pernah masuk Islam kalau bukan hidayah Allah. Karena apa? Sejak kecil didunungke sama orang tua saya, dalam hal ini ibu saya. Didunungke apa? Ketaatan kepada Tuhan, kewajiban untuk beribadah. Ayate ora duwe, sing duwe wong Islam. Kul inna sholati wa nusuki wa mayaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya sholatku, ibadahku, hidupku, matiku hanya untuk Allah. Ini bukan sekedar ayat yang dihafal, tapi perlu diimplementasikan, perlu dipraktekkan di dalam keluarga kita masing-masing. Karena keluarga muslim menika merupakan embrio umat. Sekarang bayangkan bagaimana umat Islam ke depan ini. Ketika anak-anak muda Islam coba panjenengan hitung dari pengajian menika berapa anak muda Islamnya. Ya, hari ini ya, saya di Solo, saya di DSKS itu divisi kaderisasi. Kita ngadakan hari ini mengadakan daurah remaja, materinya tentang Ghusul Fikr, kristologi dan masalah komunisme. Niku daftar bocah remaja sing arep melu pun seminggu golek cah 100 wae angel. Malah sing arep melu bangsa mak-mak. Lah mbok timbang make sing melu anake dipeksa kon melu. Terke yang perlu tunggoni. Ya. Ini mari kita berpikir
Bagaimana umat Islam ke depan? Kekuatan kita di mana? Kita jangan ribut Cina mlebu ngene, tapi kita tidak pernah ada kaderisasi terhadap anak-anak kita. Kita biarkan anak kita masuk mesin perusakan sing awake dhewe kondone Cina dan lain sebagainya. Anak kita masuk mesin perusakan. Lewat apa? Tadi memandang baik perbuatan maksiat, salah satunya lewat media sosial. Lewat media sosial. Pun saya tak nyun perso Bapak Ibu. Selama pandemi ini putra panjenengan sinau pakai apa? Wektune sinau karo dolanan HP, kata sinaune napa dolanan HP? Loh, ini kenyataan. Nggih toh? Saya kemarin ngisi daurah di Slogoimo untuk ibu-ibu. Saya tanya, jawabnya sama dengan panjenengan. Lebih banyak waktunya untuk dolanan HP, nge-game, buka YouTube. Padahal dampak negatif HP itu banyak. Memang ada positifnya, tetapi negatifnya itu lebih banyak. Satu, menghabis-habiskan waktu sia-sia. Padahal waktu itu akan dipertanggungjawabkan. Kita punya Quran surat Al-Asr. Allah sampai bersumpah demi masa. Rasulullah sampai ngendika tidak akan beranjak kaki anak Adam dari hadapan Allah, melainkan dia akan ditanya salah satunya, untuk apa waktumu? Tadi bagaimana mereka mencabut Al-Quran itu, ora teko ning omahe dhewe Yahudi Nasrani ne. Terus muni Bu, anak sampean aja entuk maca Al-Quran, angger maca Al-Quran tak pateni tak gebuki. Ndak. Tapi bagaimana menciptakan alat ini untuk mencabut Al-Quran? Game-game, apalagi salah satunya Mobile Legend Bapak Ibu. Bocah dilarang dolanan Mobile Legend. Jawabnya ngeten kok. Yen aku mengko menang Mobile Legend Pak Bu, tak umrohke. Karena hadiahnya itu mengumrohkan orang tua. Tak pinter banget toh? Nggih betul setan menungsone. Pinter ndak? Licik ndak? Licik. Lah bocah, wah, ya ora apa-apa Len. Kan ngono kowe dolanan Mobile Legends sesuk bapak ibu umroh gratis. Wong tua saya ra cetha. Ini loh, iming-imingnya ketoke ngumrohke anak dolanan Mobile Legends. Waktu nentek nggo dolanan itu. Berapa mahasiswa yang kuliahnya tidak selesai karena waktunya habis untuk ngegame. Ya. Ini tadi melenakan dari mengingat Allah, melenakan dari bergaul dengan Al-Quran, melenakan dari ibadah. Padahal waktu itu dipertanggungjawabkan. Ini dari segi waktu. Sekarang yang kedua, tadi kalau Bapak ngendika di dalam Quran surat yang tadi Bapak Ibu baca, kalau tidak salah ayat 171 tentang seks homoseksual tadi. Bagaimana kejahatan seksual lewat media sosial. Saya sebelum pandemi Bapak Ibu ngisi pengajian di sekolah Islam SMA. Kasusnya salah satunya kepala sekolahnya cerita sama saya, monggo Bu Dewi nanti terserah bagaimana memberi
arahan kepada anak didik saya. Saya tanya, ada apa ibu? Murid-murid kelas 2 yang laki-laki itu ya terlibat seks ya lewat media sosial, seks online. Alasannya yang pacaran zina, dosa, kowe sok meteng. Sekarang pacarannya lewat media sosial, berbayar itu. Wong tuane yang nyangoni sekolah 50.000, dia dari seks online tadi untuk bayar 300, 500, 1,5 juta sedino sekali main. Dek udo teng mriki, si tante-tante neng kono ya udo. Nganggo HP padha-padha di video, dek neng kene mau meragake bagaimana dia ya ngelus-lus dan lain sebagainya sampai yang di sana itu puas. Bar kuwi dibayar. Anak yang sudah kecanduan seperti ini angel disadarke. Saiki wong tua diwalik. Lah yen bapak karo ibu mung iso ngenehi 50.000. Aku ora ngopo-ngopo mung ngono tok mung ngene-ngene nang nggon HP kowe lho. Kei 500.000. Yen sedina dhek iso nglayani wong 1,5 juta. Ini Bapak Ibu, yang mungkin kita orang tua tidak paham tentang seperti itu. Tapi kemajuan teknologi, memanfaatkan teknologi tadi untuk menjauhkan bahkan mencabut Al-Quran dari dada anak-anak muda. Belum lagi bentuk-bentuk penipuan, pinjaman online. Ya, hati-hati ibu-ibu, bapak-bapak, betapa mudahnya pinjaman online. Ada Kredeo, ada macam-macam itu kok penjualan buka HP itu, ya, ada tawaran-tawaran seperti itu. Pinjaman 1 juta sampai 500 juta, modalnya mung KTP. Tapi itu rentenir. Kalau kita tidak bisa bayar tepat waktunya, penjenengan kagungan HP, begitu penjenengan setuju dengan pinjaman tadi, penjenengan duduk ke KTP itu kemudian disimpan, difoto sama dia, disimpan data penjenengan, dan penjenengan di situ ada boleh dia boleh mengakses yang ada di HP kita, maka data kita pindah ke dia. Ketika kita telat bayar, dia sudah nagih, kita tidak bayar. Yang ada di dalam HP kita, nomor-nomor kenalan kita dikirimi. Tolong, si A itu penipu, pinjam tidak dikembalikan, tolong kon bayar. Loh, saya pernah dapat. Tolong, namanya ibu ini suruh bayar, ini penipu, pinjam tidak dikembalikan, anaknya dikasih makan harta haram. Saya mikir ki sopo, nomor ngendi, saya gitu. Saya bel balik nomornya, ternyata jamaah saya di Tangerang sana. Mempermalukan. Lewat media sosial tadi loh, dia mempermalukan kita. Pembunuhan karakter kepada kita. Ini Bapak Ibu. Tadi menghabiskan waktu, kejahatan seksual, ya. Kemudian ini tadi kita diarahkan kepada riba, belum lagi perusakan terhadap rumah tangga. Dulu waktu belum ada jalan tol, saya kalau ngisi pengajian ke Batang, ke Pekalongan,
Itu kalau pulang ngisi pengajian suami saya mampir di pom bensin Gringsing. Suami saya sok pijet. Di situ ada Ikhwan yang tukang pijet di situ, buka di situ. Satu ketika kita mampir dia sudah nggak ada. Ternyata apa ceritanya? Niku katut babon. Anak bojone ditinggal, melu babon liyane mung kenalan nang nggon Facebook. Anak bojo ditinggal. Ngetutke wong wedok sing mbuh cetha apa ora, tapi kenalan lewat Facebook. Kemarin ada yang curhat sama saya juga. Saudaranya dapat suami dari Facebook. Ternyata apa? Bareng wis nikah. Ternyata suami jamaah saudaranya jamaah tadi seorang homoseksual. Bukan larang menggunakan media sosial, tapi dampak negatif media sosial ini banyak sekali. 2 atau 3 bulan yang lalu di Jawa Barat 98 anak usia remaja masuk rumah sakit jiwa. Karena apa? Kecanduan game, doedan. Orang nyekel HP tangannya ngeten terus. Rusak saraf otaknya. Setengah tahun yang lalu di Jepara 250 anak perempuan usia SMA hamil di luar nikah. Gara-gara apa? Begitu mudah nonton video porno. Awake dhewe mungkin wong tua ora ngerti carane buka video porno, tapi itu diselip-selipkan Bapak Ibu. Di belakang rumah saya, cah wedok loro, cah lanang siji. Saya nyuci di atas, saya kok neng mburi kok rame banget. Ngomong sing bangsa jerone katok. Saya cerita sama suami saya bilang, "Opo yo Toma?" Nah, satu ketika suami saya pas ke atas gitu siram-siram tanaman, belok ke bawah. Sing cah wedok siji nutupi nganggo jare, cah wedok siji notrokke katok ning ngarepe cah lanang. Cah kelas 1 kelas yang 2 kelas 1, yang 1 kelas 3 SD. Bayangkan Bapak Ibu, ini tadi loh, bagaimana pinternya setan manusia mau mencabut Al-Quran dari dada anak-anak muda Islam. Salah satunya senjatanya media sosial. Kita tidak mungkin menolak media sosial, tidak mungkin Bapak Ibu, karena ini kemajuan teknologi yang harus kita manfaatkan. Tapi bagaimana kita bijak ya memanfaatkan media sosial tadi. Lah ning saiki mbok-mbok saiki ya aneh kok. Semuge padahal direwangi kredit-kredit. Cah umur 2 tahun kok kei HP iki lho. Wes. Cah umur 3 tahun kei HP, kei game ben meneng. Wes. Ngerusak anake dhewe ra krasa. Ben sing nesu ya ben nesu. Nah, saya kesini tidak ngelus-ngelus. Sebabnya apa Bapak Ibu? Sakitnya di sini loh. Dari saya masih Kristen, bagaimana dididik, didoktrin memandang Islam itu musuh yang harus dikalahkan. Ning sing arep dikalahkan kira rumangsa. Wong arep dikalahke kok ora rumangsa, malah bangga.
direwangi nyeluk tukang mendring kono kok kayak HP Android. Coba. Apalagi sekarang ibu-ibu do bisnis online. Ben ora diganggu anake kayak HP. Mbok sekarang kita bijak didampingi pembelajaran. Habis itu HP apa yang boleh dilihat? Pengalaman saya sama anak dari suami saya. Ketika itu HP belum sebanyak ini. Ya, awal-awal HP Android. Ya. Anak saya itu saya kasih HP Android baru ketika di ITB semester 2. ITB loh. Ora SD. ITB semester 2. Niku lagi nganggo HP Android. Niku mergo dheke tembung kula. Mah kula niku prei ning tetep nggarap tugas. Tugasnya dikirim lewat internet. Napa kula teng pundi-pundi beto laptop. Mbok kula tak nglungsur HP-ne mamah mang mundut. Niku cah tingkat 2 ITB entuk beasiswa. IP-ne 3,3. We lagi nganggo Android. Sebelumnya pakai HP biasa. Satu ketika saya bilang gini, Le, Mama durung maringi kowe HP Android. Ning kanca-kancamu wis nganggo HP Android. Kene tak duduhi. Ning HP Android iki ana kaya ngene yo ditonton bareng. Saya tunjukkan video porno. Saya ajak ke kamar saya tunjukkan. Iki lho, ana kaya ngene iki yen ditonton ngono piye? Apa jawabnya dia? Mamah niku lho gilani. Loh, itu kita beritahu. Nanti kamu akan merasakan ojo nyolong-nyolong. Allah perso. Allah melihat. Maka Bapak Ibu, ya, bulan Ramadan ini kan bulan pendidikan. Melatih, mendidik satu ketaatan dalam ibadah. Bagaimana kita mendidik anak kita taat beribadah. Subuh yo digugah, bar sahur turu yo wis. Ning digugah pas subuh digugah dipeksa. Lantangi. Rakyat mengko bar subuh arep turu tapi subuh dibangunkan dulu. Dipeksa salat. Dolanan HP kata sinamne napa dolanan HP? Yang bisa pertama sholatnya. Saya tanya. Ya. Yang bisa pertama itu sholatnya. Lebih banyak ibadah. Yang kedua yang kita tanamkan kepada anak kita, merasa diawasi Allah. Ibu bapak ora perso, ayah bunda tidak melihat, papa mama tidak melihat, tapi Allah melihat. Kowe nonton video porno, Allah melihat. Kowe ngegame terus ora salat, ora ngaji, Allah melihat. Kamu pacaran, Allah melihat. Quran surat Al-Baqarah ayat 235. Bahkan yang tersembunyi di dalam hati pun Allah perso. Ini kita sampaikan sama anak kita. Allah melihat. Jadi jangan anak itu taat ketika ada orang tua. Ketika orang tua tidak ada, dia tidak taat. Saya waktu mau kuliah, ya, saya kan besar di Lombok. Terus lulus STM, saya dapat beasiswa kuliah tanpa tes di Jogja. Karena saya ranking 1. Ibu saya bilang, Ibu tidak melihat. Tapi Tuhan Yesus melihat kamu. Kowe nang gereja apa ora, kowe maca Alkitab apa ora, Tuhan Yesus
melihat kamu. Padahal saya sudah galau dengan kekristenan saya, batin saya. Lah wong Tuhan Yesus ki menungso lho. Masuk melihat saya. Yang melihat kan Tuhan, bukan Tuhan Yesus. Nah sekarang kita tanamkan kepada anak kita. Ibu ora perso, ning Allah perso. Ibu iso mbok apusi, Allah ora iso mbok apusi. Ibu bapak kepengen sok ben kumpul nang swarga karo kowe. Sampaikan pada anak-anak kita. Ya. Puasa Ramadan ini mendidik kita jadi orang yang jujur. Napa enten to wong poso Ramadan awan-awan panas ndrandang arep salat duhur wudu do diombe banyune. Tak mboten. Tadi dilatih taat, merasa diawasi Allah, jujur. Jujur. Ya, jadi orang yang jujur. Yang selanjutnya puasa Ramadan melatih jadi orang-orang yang disiplin. Ya, melatih menjadi orang-orang yang disiplin. Pundi enten wis adzan maghrib, aku bukane mengko yen isak kan ndak ada. Jadi orang yang disiplin. Begitu adzan subuh mandek ling maem. Disiplin waktu. Maka disiplin waktu yang sudah terbentuk ini dibawa terus pasca Ramadan. Ibu bapak yang insya Allah dirahmati Allah. Bagaimana toh kita mendidik anak-anak kita supaya anak-anak kita menjadi anak-anak yang soleh-solehah. Menjadi anak-anak yang kurota ayun. Yang pertama sebagai orang tua nggo maringi contoh. Baik, buruk, benar, salah bukan atas dasar kepatutan masyarakat, tapi dasarnya Al-Qur'an. Dadi yen ibu metu saka omah, ya ngagemo jilbab, ya ngagemo klambi sing bener. Aja ibu metu saka omah ra jilbaban, lah mengko ngakon anake jilbaban, anake ra gelem jilbaban. Lah wong ibuke ngono. Bapake ngakon anak salat, bapake wayahe salat malah isih badminton. Ya piye anake arep salat? Memberi contoh. Ya, contoh yang baik dasarnya Quran dan hadis. Yang kedua, tidak bosan mengajak. Bagaimana kita belajar kepada Nabi Nuh? Nabi Nuh itu tidak bosan ngajak anaknya supaya taat kepada Allah. Tugas kita ngajak terus, jangan bosan. Endingnya, hasilnya kita kembalikan pada Allah. Anaknya Nabi Nuh sampai pada akhirnya tidak taat kepada Allah dan ditenggelamkan oleh Allah. Tapi Nabi Nuh tidak bosan mengajak. Ya. Tidak bosan mengingatkan, diingatkan terus. Taat sama Allah, sholat. Ya, saya dulu kalau mau pergi dari rumah bu, mau dolan, yo, sak langkah kue metu saka pager kue ketemu wong Islam. Boleh bergaul dengan orang Islam ning ojo mlebu Islam. Sangu kula wiwit cilik nganti gede, niku yen pamitan kali wong tuwa kula sangune kaya ngoten niku. Kowe bergaul karo wong Islam ning aja mlebu Islam. Kowe itu disangokke terus. Nah, sekarang kita jangan bosan mengingatkan nak jaga sholatnya. Yang perlu diajari lagu toh. Agamaku Islam, Islam agamaku. Kalau tidak Islam bukan agamaku. Ya. Panjenengan nyanyi wae nang omah ngono kan suwe-suwe bocah cementel. Ora kok bocah nyanyi lagu Korea. Lagu Korea itu salah satunya di grup. Saya pernah buka Bapak Ibu,
lagunya Blackpink ya, lagu Korea Blackpink itu lagunya Tuhan itu tidak ada. Lah piye anake awake dhewe nyanyi kaya ngono apa anake awake dhewe murtad tanpa sadar. Kuwi sing gaene ngrungokke Blackpink, K-pop, BTS kuwi kupinge dirungokke. Penyanyi Korea itu ateis. Ndak punya agama, mbok teke kuwi wong bodoh apa wong pinter. Pekok. Sekolahane Muhammadiyah nyanyine lagune Blackpink, lagune wong ateis, kuwi cah pekok pangkat 17. Wes ben, kok Bu Dewi kasar yo ben. Ya. Lah mbok kok apa ndak boleh nyanyi, Bu? Lah mbok nyanyi nasib. Mengarungi samudra kehidupan. Mbok ngono lagu perjuangan. Ora lagune Blackpink, Tuhan itu tidak ada. Bangga. Melu wong ateis kok bangga ya, cacah pekok ra ono. Nggih. Sing nyanyi nganggo salib. Lah wong sing nyanyi nganggo salib kok melu-melu nyanyi. Wes, nesuwa wes. Ndak masalah saya. Wis pekoke banget. Diloke kasar yo ben apa jenenge wis. Ini loh Bapak Ibu. Ya. Maka jangan bosan mengingatkan. Yang perlu awake dhewe wong tua nang omah rengang-rengang agamaku Islam, Islam agamaku. Kalau tidak Islam bukan agamaku. Bapak Ibu nyanyi kaya ngono. Lah timbang kowe nyanyi lagune Blackpink, dadi cah pekok rak penak nyanyi ngene iki. Nggih toh? Dengan cara apa saja, jangan bosan mengingatkan. Lah selanjutnya yen awake dhewe ngelingke diprekke. Basane rak cah nom rak diprekke to, ra digagas. Jangan kecewa. Ingat, awake dhewe pengen mlebu swarga karo anak putu. Dan selanjutnya jangan marah. Wes sakarepmu. Arep salat karepmu ora karepmu mlebu swarga karepmu mlebu neraka karepmu. Piye jan yen mlebu neraka tenan. Lah wong kula sing anak kula dereng entuk hidayah saja. Anak kandung saya dari pernikahan saya yang pertama kan sampai sekarang belum dapat hidayah. Kula mbayangke yen aku mati, aku wis dijamin swarga karo Allah. Lah yen anakku nganti mati ora entuk hidayah, anakku nang neraka. Padahal kula wis ora iso ngelingke. Telepon ora iso, WA-an ora iso, Facebook ora iso. Kula ora ngerti anakku nang endi. Mengke malam 17 Ramadan kula wis 17 tahun ra diakoni dadi mbok. Kula pun dipatekke. Lah panjenengan ki lho, delok niku remaja. Nyanding, mangku, ngeloni, iso telepon, iso WA. Ingatkan putra-putra panjenengan. Jangan bosan, jangan marah, jangan putus asa. Panjenengan punya kesempatan, punya potensi masuk surga sekeluarga. Bandingkan saya. Ya. Maka eman-eman sekali kalau sampai sak keluarga kok mau kalah karo HP iki lho. Nggih. Sak keluarga mau kalah karo HP. Kok angel banget ngeten. Bapak Ibu kagungan putra remaja. Banyak remajanya di sini. Adakan pengajian remaja kapan-kapan. Saya tak menyampaikan materi ini kepada remaja. Setuju apa mboten? Ning janji putrane digawa rene tenan. Nyuwun tulung ibu-ibu Aisyah, bapak-bapak PCM difasilitasi. Ya.
Loh, iki wong tuane wis dikandani, anake ya perlu dikandani. Biasane dikandani wong tuwa ora manut. Dadak dikandani wong liya. Itu Bapak Ibu, maka monggo kita memanfaatkan puasa Ramadan ini sebagai momentum transformasi, perubahan. Perubahan apa? Perubahan untuk lebih taat kepada Allah. Ya, doa kita setelah kita sholat, Robbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata ayun waja'alna lil muttaqina imama Robbi habli minas sholihin. Kita mohon sama Allah, anak-anak kita jadi anak-anak yang menjadi penyejuk pandangan mata kita, anak-anak yang soleh-soleha, anak-anak yang doanya akan kita bawa ketika kita kembali kepada Allah. Mudah-mudahan diijabahi Allah ya. Mudah-mudahan anak-anak kita jadi anak-anak yang soleh-soleha, keluarga kita jadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, dan pada saatnya kita harus kembali kepada Allah. Kita dikembalikan dalam keadaan husnul khotimah, dan kita senantiasa mohon kepada Allah berada di dalam penjagaan Allah. Menika yang bisa saya sampaikan pada pagi hari ini. Akhirnya subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Amin amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.